Öksürük videomun sonunda kala kaldık zencefil, zerdeçal, biraz da bal deyince öneriyorum sanılmış olabilir. Açıklık getirmek istiyorum. Zencefil, zencefilgillerden 1 metreye kadar boylanabilen, şaka bunları zaten biliyorsun. Bilen bilir. Bir bitkinin yararını ya da zararını öğrenmek için doğru bilgi Farmakognozi ya da Fitoterapi Derneği'nin kaynaklarında. Bir de Amerika ve Avrupa'da yapılmış zencefille ilgili çalışmalar var. Valla ben de sizler için yeniden baktım. Zencefil ve zerdeçalın öksürüğü azaltıcı ya da nefes açıcı hiçbir özelliğine rastlamadım. Sadece hadi biraz zorlasam zencefil ödemi azalttığı için farenjit öksürüklerinde belki biraz işe yarıyor diyebilirim. O zaman YouTube'a bakınca profesör, doçent, ev hanımı, aktar hepsi tarifler vermişler ve bu tariflerde öksürüğe ne kadar iyi geldiğini anlatmışlar. Onlar ne olacak? Açıkçası bu güvenilir kaynaklardan birkaçının videosunu ben de izledim ama bu videoların hiçbir yerinde öksürüğü azaltıcı ya da öksürüğe iyi geldiği ile ilgili hiçbir cümle bulamadım. Tamam, terletir diyen, toksin atar diyenler var. Bunları kabul ediyoruz. Yani zaten bir sürü hastalığın belirtisi olan öksürüğü sadece bir tane bitkiyle kesmek ve tüm bu hastalıklara iyi geldiğini iddia etmek de fazla iyimser bir düşünce olurdu zaten. Siz yine öksürüğe değil de sebebine yönelik bir yaklaşımı kabul edip yola çıkın lütfen. Zencefil güzel ve bedenimiz için yararlı bir bitkidir ama bu yararlarının içinde öksürüğü kesmek öncelikli değildir. Bir de balla karıştırıp verme meselesi var ki balın kendisi zaten balgamı arttırıp öksürüğü arttıracaktır. Balın içindeki şekerin zararlarına hiç girmeyeceğim. Nihayetinde bitkilerin iyileştirme amacıyla kullanılması bir bilim dalıdır. Dozu, hazırlanması ve tabii ki yan etkileri vardır ve bu dikkat ve uzmanlık gerektirir.